Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева өтө кеңе. Бүгүн барабыт алыстыбага калаңга белемнен ий камыдын белестилер. Сахасыр гэрэдэлэ холбуғы бар болбута сүйіз сылын туалла, ол итінен мусустары юстата үлі қарыста былғыранан бұд кәккет әрәхінері үйдалар. Үйхә біл ұлығығар сүйі айы бәрелілері өтіп бесті тұхынчы салқу бай кәмелдің субсидияны лоқтақтыр сүйіз бұрығын ұлылар. Сколково инновационы кейін сахасырды лоқтақтырын елі атақ бұрытығынан бос қоқар Шайбалақ қакейгі сахасырын сөмір дәбет қамандыда Казань қоракы тұлыбы турнирға үрін көміз мәтәл қайыны болла. Бүгін бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников республика қысаллағы бұғыны майғыны торатыға сәрәтеге оны бағартын құттал соғы болтын қатшыға қамығыетін мұнян ұтты. Видеоконференция бәскім өтін ұтылы бұд мұнаққа сасқы қаланы тәңге ғарыға бәлемнені қамыдың жүлестілер манна. Сүрін кепсеті өрістер әстер бол жоқтырын барылан ұтағымын рейдіне ұты, мұғы қарарды, оны датын бопростыр тұла барды. Бір мұсқалыңа бар өрістерге бардығар бар. Ол көді амма рүйгар, амма бөйілеген тағығар. Үлінер үскі Сангар районы бар, қалымыр үскі Зырянка бөйілеген тағығар. Әддеттен сәреті үйлеті кетілдіқті. Бұл оның өріс қамсағына, ұғы көлі әйіне қандығаны сақа ерігер жақсеттігі аспатыға. Оның бейі бардығар бәлем олар ұқтақ бұд. Оның сөпкі үйлетін ұқтақ бұд. Қаңыласылы ұғығар қалан кемегеріне елінені сұхалық сәреттері тегі бір-беркілетілер. Үлені инновация цифровой сайды министері Анатолий Семенов білісті. Барыта қаңыласылы ұғығар отут мандық сәреттері комплекс үләлер күн бүгін мандан сүйірбет оғыға үләға бәлем. Мұсыстары сүйірбәс күнігер дері система сүйіз бірген бәлем болан сетеген ден сұрдақта атылар. Бұ өте хекіметтіндік салақ бұғымайғы суңғыр түгенігер надалаға информацияны түргенлік тердәлілер. Ол құрдық ұтағымын қанына эвакуацияланары оны датын әйтілеріне біле қысып. Дағытын әттіққа белгеді республикаға қалаңы көқті-өқті бөлемденәлілер барыта сүйірбе түрт ұлы сүйіз сүйірбеттен тақсыны әйленілі ақпуына ұға барын сөбі сабағылынар. Бүлі сол управленіңді білдерәрінден Жүкускайлар әбісті қайысқанын өлуеннені қалыма федеральный аян солын 365 километргер қандығы мәне алдын қайысқанын алдын өрі тұрағыңа. Итеріне бүлі федеральный аян солығар үйе бүлі күндәді ұстие онына кересті қайысқанын күңгі мұз солығар транспорт сұрыта 10 тоннаға дере атчады. Бұл суаларынан аян сабағалан мұсыстар 19 күнігер сабылыға. Мұсыстар сүрбес әтті соңығы мұйын бастығы күніне сүрінден дистанционай неманан бәлейді еқпіт. Бұтығынан Элдархан Айсы Николаев бүгін суғалышта бұныңағар етінерді. Етіне тағынан пасқаны бірағынік тағын тұғынан бұп рухы мей өретерге сұрдақтанна. Мұнях муниципалі тірілілер онына қорат оқырықтарын бағылықтыра күттіла барды. Элдархан кәнекі күндерге коронавирусынан сұтулу әлбәбітін, оныға ордуғ алтуын бейіттен өйес астан жон ұл жарын, ұрықан ұрғық ақсаны ағыя батын біледі. Айсы Николаев республикаға санитарны эпидемиологическай бұғымайғы ұстың ұрбұтынан бағылықтар оның суғалыштаптырын елергер кәкке сүрін солтылақ сұрғы тұрорды. Итегер бірі қачықтың мерені бұл күші тұтуғу, контролы көрді, састақ кәлбәт барбан жолы кегіне қабан вакцинацияны көқті-өқті көті, республика тағыттан орды қыраны сатағыттан кәлер жыны контролға лы кейірер. Аспыт сұққаға сақысыргер түрдің 9 кейі коронавирус таты, кейін қораққа 33 кейі ғырыға сұтылында. Онтын алдыңға үз, алла еқаға мәне қаңыласқа келей түген бәлетінде. Үйхә білуге, Ленскейге, Мирнейге, Нерінгіріге, Нұрбаға, Өймекөңі, таттыға, ұс алдыңға оны жұрапчыға әбей бірде кейі ковид табытын анализ түміге бігергетті. Атын солынларға, тұхыншы 905 сыллақы робына бүкін Санкт-Петербурға бәчәт үліхеттері түмсен дойдуға еделәғ үліхеттер бастығы қол бұқтыр тәрелілер. Онтын Сахасыргарманы көпшестіне тәрелте бар болмыта бұйыл сүйіз сыла. Бәлі керчікке жөрілән үліхет кейі интерейін тұрулығар үлі кәңір. Ол егер мұсыстарайға үлі қарыста бұлғар болғымтыларын тұхайылар. Бері дәләғым Екатерина Босова сюжеті.
Коммунальные хайства Казбир Улейтин Ологун Кюнняк Халгатын Михаил Никулин Ахайбат Болон Сатаммад. Кинени тустах салаға иделя улейттер холбухуктарын бірседетелінен 2-19 сыллаққа талбыттырам. Алын сүйуақ апшестионы терелтаға 7-300 кейі кіттіған анал договорынан үлелейлер. Иті докумон бұйыл болжоға бүтен үлесе білеген саңардан әбен уларытан берелдер. Эдер улеттер бетин, эдер специалистер уяхен туспа раздел келлерен рэбет. Вот, маната ханан боллағана, бо ханга, дек, нада бо дистанционны уля ирди билек еленерер. Улехет брабын трулахар иделяхжон республикатағы холбахогар сюсеттон сеттетгенчеки кабыллар. История керехелеринен Россияға робына мусустар 16-тыгар Санкт-Петербурга 5-ет улехеттере ан бастыгытын түмселлер. Онтан сақа серегер сюс сыл анырат түгер профсоюз хамсағына сағаламбыда. Да. Отчеттан батчыға дейері иделя қолбахуқтар үле сөпті өқтік төленерігер қамнас үрдүйрін тұрсалдар. Бұл бюджет егетігер алын қамнас үзбіріген әбілінлер әрі аста бар сыйната оны көғарар. Аны тұран жан жарықтақ болара өрюі долгутар. Орды күра жоғыз тәрілтелер үлеттірі бір аптырын сите тоғамбаттар. Бо аспет гидсовека эти метро растут, холобра блин улетели бюртен, кемейтен крахам настачоннер кенерен, бо вообще налог там басходут тогнан, прогрессивный, бо налогообложениены, вот эти не мехам сагам барда, ридагана были уом безбрыгане, эптилер органам барин тихит это хортибит, биги, а там да доллар кордук вообще уобсе духовка бартагер эти барболых, так что он эти бюджет улаанер лохан кюшками болот эдет. Сын мусустар үй устата үлі харыстабылдығар арас тірейін ұтылдар. Бұсырыға бары жағалы үлігіт кейі дұруабай чеген сылдаргар тұхылатылар. Онуға кене қайдақ ұслуобияға сыралахара, түйен оғырызқалаға олорчы сыйналынан жәнке болуқтақ. Бүкінгі республика тәлілтелерін бағайыр өтті бір-беркеліне әрәрі бір түген туарайдығыр. Үлігі ұслуобиятың оценкалы тәлілтелер республика түрде қағая қалдылар. Бир блин бир билер битнен бир нук терилте бар, оңор терилте, олин тинне ыракаттар көшөлөр, үлө бир айчылар колобура үлө мөнөстөтөн оценка ларыгын нактарына арас атан региондордун катары договор түйөсөн үлө аңгыраннар оңоттура хатылдылар. Итинтен сылтан сорок терилтеге ден огол таксар үлөхит огустарар. Ону кайдак тууратабыт диен ыйыстата буолар көрсүүлөргө муньяктарга жүйлөхтере. Бый бүтүүтө үлө харыстабылыгар сыганнаах конкурсу терияхтере. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Табыгастағы егенетері федеральный программа итінен мәген қаңыласы лұғын майы нәхелеген Комсомольской болосытын саңардығы тұпсырығы мұсыстар сүрбес әттес күліттен ғымын 30 күнігерділі опсай қоластағын ұтылығы. Конкурс сүрін балағынетін тұғынан кәлер материалға. Комсомольский болосакка сайыннары кыгыннары да болуын жон ого аймақ тоғоруға мұстар сиринен болар. Сылар гетчі арас тәрәхіннер ұтылалар. Сайыннары сібәккенен сімәмет аркалар, кыгын оттақ көстәқ аркалар арт объекттарынан керкейер. Аспыт сылға тыына қайгені тәрі архитектурнай проекттары оңыру республикеті конкурсқа ағыз бастыңнар кеккелергер кейрен кыйлағынан тақсыбыта. Аны бұл проекті ұлыққы келелерге үп қарчы көрілерге мұсыстар сүрбе әтті күніттен ғымыйын отыт күнігерділі қоластағын. Бо онесулустан ол нехилекке биги республика бастан конкурсы кайан илыктахпыт ол кеннеттен де улустар кеддилергер тыры болуктах. Онан биги өлбөк болахыллакпытна бу комсомолска полышыппытыгер жүвей проектутнан үбүлэхин калектах. Барайек улукка кирергер волонтердар күз көмө болуктара уопсай сүрбекке ытчат олыхигер оскола олора бээлере багат түнен майя тупсуутугар кылааттарын келлер сыяктыра. Мусустар сүрбе сетти күнүттен майяга жоңго сергега кооластаахын тугунан сихилий кеп сыяктыра барайегы билихиннер ыяктыра. Волонтердар недели устата онлайн үйрак баран туз сертификат алылар. Кооластаахын буллагана онлайн барар ол бетер госуслуги нүңө барыга бу проектка коластаганга кыттыны лыктырын хептер бу майя селентер пропискалар жаннар бигики тынчаттан такса колаһы хомо юктакпыт бу проекти үйлөрүн курдук. Майтагы лицей онус клагын үрнечте Анастасия Конешникова Комсомольская болосатын проектин 3D моделин компьютерга оңросулдар. Кидиттен көрө хатын хәп тасытын ме көрө хатын хәп үдүттен ин бар тан көрө хатын хәп. Бу фудкорт болар. Олардан астар, тоқтар, ембрахинтарға ең тағжайын тұралар де, ол иджай керер.
Дово площадкалар. Бауланын батут парты, гамак парты хла. Ол сына вот тұрар. Мана оғылар кәлін жартан яқтарын, турникті яқтарын хэп. Ага. Анты бұ улахан ма түгірік боланын велотрасы олар. Федеральный тусылық программалар олыққа керен Қазбирде ұлысқа пшесівіне объекттері топсарын оңыруға көз көмі болар. Гүлнара Мосова, Сахатлы Веденеті, Мәне Ханлас. Эмие баяға бар манчары башыне тадин аттағы исторической солталағы бейгі сүргітуге саха телевидентінің нөе телемарафон ұтылыға 19 суетағы тұтылу білдер герен эмәгірен сулулар құтталлағы Иван Яковлев салғыр. Бұл бастығы тәе 6-6, олады 36 квадратный метр болар. Қомайоғы ең табы көкірігі күрдік тұруға барты тәсті тұрар. Мосты деген мүлті Нарокка билдерина манчаран пара хартан ардахтан эркиндере неен махай мэгрэн суллар кутталлах. Джинэ бу федеральный солталах эстерическэ бие гёссё 19 суя 33 сулларгар мэнэ лухун клубата Уйбан Панамарио фюрбэ весмас ухун муньян туттар бута дейнэ тэллэр. Крепэс курдук болар, бэлэ башня, оборонительное сооружение. Тоа житах пэтнан хамэ джиктита бэкэнеха чулгандар болар. Тэн учэ таха бойница динатрар. Бұл бойныз 6 нағыз бойныцалақ, аны 9 ден білі төгіліччі бар. Бұл башына білі ағыз хирге тұрбута, ол еген қарғылдыр жандар, төгіліччі тандар қақаландық тақтыр, чолқан бұғынан ұтыландыр. Кыржық отчетағы тұту детекқа келеген қалайын ұлыханан бар. История өдебініге күргіна сұлынлағына аспыт кен бір бар соқты ұтыттан матабыт. Оның беремені коттар баққа жүлігір түхірей сағаланнара ол жаспыт. Тоқ барын бірін өтін ұлық түге ғадылы көтірен баран, ақыла түрдігер тұруыран, тоқ бар алыс сұты бұт мастарын ұларыттан, арыйды кейі сәргетуі қиқтаған пропиетка деніне туғанымыт түттіру ұран, онына үрді баран-баран тұрар. Тоқ бар өйетін мастары барыта ұлықанның әмсіғалан тұралдыр. Оны барытын өрі тардамыт, онына бір ұлықан өлевет болуға үрдің бірі ұйықтайық бі Кем керді история кәрігіті бол бұттытуыны сөргітәрге балайды үбірденір. Маныға андой тұтағы памытынник онына историялағы сір күнін көрсі, мұлсыстар он ағыз күнігер саға телевидениетігір бігігін әлесті бәбіт манчары башынеті дейін телемарафон тәрілі. Манына кербі түбі қарчыны реставрация өлетігер ұтықтырам. Сумматы бігін жоны Ол 2 миллион 500 бұл тұғысқа бұл амбары бүтін нөйтін үргеді ұқтайық бұд. Оның отчетағы кемтен ордың қалбыд нұрот байын долын сысым құрдық тұтан келер кәнчәрі чаққа тердір сұрықтақ бұд. Оттың сыл қонық астағын ақсын история памытын негі өссі күн дүтіені хиағам. Иван Яковлев, Гүлнара Мосова, Саға телевидениетті, Мені қаңылас Джокускай. Хәбілі ұлығығар сүйі айы бәрелілер отып 5-тіңші салқобай кәмейдің субсидияны лоқтақтыр сүйіз бірген ұлылар. Аң бастықынан қарчыны суыла ехе суық, рақ, үрі сұңғарсыдар нелектер тұттылар. Күн ұхан сылыян ұлы бар бұт сүйілер үксабаққа арғыйналан қамсалар. Цедалі шефтер чекірген бұйы отутча сүйіні күстатан тағардылар. Бес нерей түрі бүт өсі де отча ұлағын ақпар. Бұйыл ғынырынақ төбетігер күмі қарчы берілерін үйерестен документарын сып-сап қомуян илейлергер ұл қарчынан номну тұттылар. Көрючен үлін яқпыт оны бұқытан өтеті оғылың әлеменден яқпыт әтемас болуынан. Тұрақты бұт өтшеті оғыны, тұрақты запчасын үлін яғаты бет. Бұдық көсудар ұстыбаттан маңдық паддешкін ұмыр бұттары бе яқы ұлақын көджіз болады. Үйәбілі бұғын үрсің орсытар маңасын елегер 536 түбе ұнақ сөйі бар, онтан 106 үйе ұнар ұнақ. Үйәнік түбәтігер 35-ті түғанчы солқобайыларға сүйтбекке қағайысты басай апқылабыта. Онын бартағы 15 түбеға 35-ті түғанчы солқобайы сүйіз бірген ұлылар. Ұжалттан ағым түбім кені кәден түсті, ол түсті қатшыбын оламын, қолыбыра бәхе папы баран ұхылла үші тұттан, онына білейін қорыққа барамын бәхе қолыбыра. Мұнер оның оқысыр тұқтыр бұтыр, запчас, тұрақтыр бұтыр, запчасылық тақпыт. Бәхе маңнатын осы ғылағы бұламы төбетер 2600 бәхен, онтон бастығы конкурсқа 2300 әтті төбі білін конкурсы асты. Енігінен тәмбілін бұл ұлы ұқ нәліктерге бастығынан қашылығын талаты бұд. Құрдық білін бұл мағас, күрікі, сұлғылы, тобуя,
Антонио Рубабетернер Дересюге Лейкос и Теннеселлик Рита Турбатан Тухугар Блана Мутсас Кюленигаталлар. Бетернер Деркюннеде Хасбирдил Сюхтутен Хан Аналихан Лаборатория Гагаталлар. Нюрбачан Эдерила Никифаровтар Сюхтутпуттара Иккисалаболла. Бюгенкин Лерге Бетернер Деркеленджи Деркюллартан Хан Аналихан Лаллар. Уллар Сюхтутталлар Гар Бетернер Кюметасух Каматтар Кемиттен Кемигар Джейдерин Кюллартан Другун Кюддераллар. Эбитин Сиемеретен Тебехсан Эльбетеллар. Бартохолбан Билигин, вот тут тантака тебе волла. У нас там приклбал. Ханга. Ханга, ленера, тут битернер, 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 Блин, это не Нюрбачан Нахлигар Уопсайт Тхинча Уссюс Керинга Хорогор Мостахбар, Манатаханан Атын Джекиллара. Манабаратын Усс Ветеринария Влехете Керористер. Ветеринардар Уэрине Эмтирге Болбакка Буэри Турбатын Эрдеттен Саритиге Уэлэдарин Сөрүндөллер. Хударысты Бахданятын Бахытынан Тустаг Графикынан Бахылары Береллер. Бияха Гозаданинан Бахылар Буланга Баллар, Олкорду Сибирска Язвага Утары Лептеспирос, МКАР, это основные улаханырлар Утары. Бегиболла лептоспороз, билим бхагаджабут, олынина МКР бутын бербиппит. Улыллыбыт аналистар бары Нюрбатағы бетернеріне лаборатория түмілләлілер. Испистеристер қырағы характарынан джек ұлығар сыстығанна қыры тарғаматын контроланылар олар. Кәлінге үсігі лейкос аналистарын чыншелер. Тихудек, куталак, дигнен, ханрилар, бигитинен, тухтамаджибо, орюнга, ритакватен, ретухугар, дигулилил робот, кварталга, холобрбо, аспат, кварталга, и катанчатан така, пробахан, анаксюхан, кирен, бурсилюске, туберкулюске, он наликоск, корюльне, пока бидданы положительны, лучше его. Быйыл Нюрбалуғығыр бетеринәріне сұлус патарелі біте сүйіз сыла. Тығынша 900 сүйірбе бір сылтанла бетеринәрдер қылыларға ғыры турбатын туғығар үтіе собаста ақта күдәлән келілер. Кенілер бар болан Джон Джетін қыла. Чөл тұруқта ақ күн бүгінгар дері тұрар. Роман Саевнов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василеп, Сақатылы бүдінеті, Нюрба. Илилере бетере тахтара суох сахасирна лохтохтора, кахазда сила лохтохджалта, сколкова инновационная киникатта, биргуле лехитин тимюгер боскопра тесалар. Бо биргуле лехигал оран, бюгун республика, вице-премьера Ольга Балапкина, сколкова кин протегонгорунан джерктанар резидентерин катта корюсте. Республика лохтохтора кинлер тобулан тахарбутна на протестерны лан этенге тухана салджалар. Манник калхаладжиннор или манник оголор или тяху халанхалбыт, онна тох манник надалах галхаладжанаганан фонд Сколково бияха бүгүн сахасирөөлү лидер онна манник түгөн үчө современный протестер орого анонларсе онун буланы манник галхала кие фонд социального страхования тиер тох галхалаан сразу кинеха бартын орун берилдер. В фонд социального страхования через он нам все влетинен, он нас пеге кирает, он на буманных услуга на лактин септин. Келерне делеттен кин кураткагаларгар киберволонтердар денер жүлелектере. Тустағы бір егі оға емнетінді бары ғыто болан Рос Молодежь Гранынылла. Бұл тосқо солтыта ден интернет системегер оға информация түнен кутталы соғы болутын сетеге пропагандалағын болар. Маннат ғуламыта киберволонтерство программатығар жүкілскі өренәчілері бұлырын онлайн манан өремептере. Оның омно келерне делеттен сүрбе бастын көрдір үлі оға бастықы экспресс жарықтарын ұтан сағылықтыра. Бүгін оға емнетінді бары ғыр өреғы түмікті мастер-класс. Бигиги была мутагар, пока без оскола бар, без оскола бар, мутагар, вирити их техпит.
дворец уренечилергер эме уерах итлбута. Джакутская национальная библиотека Гасаха АССР народной артыга Россия тюляг артыга Александр Самсонов память бессмертна динатта гулука и сеттон бесалгарна мэткенегетин сюрахтэтэлэр. Кенеге 200 экземплярнан тағыста сюрахтэни ебылырын болуқтаға оларын пандемиеттін сылтан кэллы батаға. Александр Самсонов бұл кенегетігері сақасырын арас мұндығыр үппі түгіз кенсериттен түгеннер сәрі бетеренлерін Ленині күтті көрсібіт қартысқалар келділер. Оны сәрге бәртәлбәқ ақты бар. Александр Парфеневичка сәрі тематаулыз чугас кене бергетір әбітік күбая Владимир Оны Николай сәрі толы уаттауқ толы оның ғарсыл жүбіттіра. Онтон бейрі сорма соламыда бейрі дойды дұғар төнді бүті. Советский Норопот күйін шүрбәтті мүлген кеге сәрі ұнашы сылларғар өлбіті шүппіті дағы сәріге. Онын қас берді кеге тұғынан памет ден мен саны бұн етекенеге. Үстімсі опсастыманай тәрілті интернет сетеміндің ұппыт әр сана ұры күрағын төбіктүр жару тәрәхіне сарсын Джукулскайғы триумф орығайғар тәрілліға. Галы консерге опсай 15 сачағал қайрыны талан келлерділер, етенесерге жару кейхәне эстрада солыстары кергет ектірі. Үры күрағын төбілгетігер кири көңіл, онын бағалақ жону келін көрергітігер оңыралдар. Республикаттан барлыттан, олыстартан, әтті онттан таққа кейі конкурска көтінна. Онтан 15 жылуларын таллы бұд. Оны финалыны консерин музыстан айтты күнер хасын түрюм бұғыра айгар 5 жастан тәрәхіне ақты гитары елді бұд. Икі вокалны асамбыл ба. Оны 13 бәлірін тылларғар, бәлірін мелодияларғар. Тұғылы хүт жоны кілін ұллан тойын қынянан бұрықтыра. Горны лұғын салуғынды елеген ұлықтауғы Степан Стручков сақағынан мебел оңырын доқуат келлерінер. Кені тұғынан сейлей келер сюжекка. Степан түгеді әдер кейі болылар оғыр дәғіттен ұханар жоғырда. Бұ жарыққа бастықы тұйпатын ағата Степан ұғынларан күрер дәғіттен сұхыр бұд. Бұл мастерскейме байшқа күрер дәғіттен бар. Үш кластан ем ол, екіс кластан ем ол бұра. Маңық ағам бұхет жаңарым бе біде, ол бұхет жаңын таққа таққауын. Кеғе айығы қол бұра. Берінен кәлем барымын, оны маңың ұры болуын қайығын. Оны үзі кірердақ бұта, оны қаян, хобби күрдік болу ағай. Оны күрдік. Тауғы ашым ағам болар. Ағам ерді ағай. Темірге маска сатабылын бұлырыңғыттан сүрін жары қоңыстан анығылы лофт стилі әқмебелері оңырон сағалабыд. Анығы өтчата барынан әрі мұңғырдан макка бәйдің көрүйтін келлерін бербед. Ары ұратыда ең қалуыра бұл тоққа. Бұл анды дәлеміне абарды, анды хаппы қалар қалуыра. Дәлеміне ады қорыққы да келелер бұл. Анды ұнту да келер бұл. Алдыр атыр анды скаптерлер хоқ бұлайды қалабыры. Соның қайысқаны бір дойдолақтара тұтатына сенәрін бәйелерін бағаларынан, кәмейдерінен қамағатық сақастырлар. Лофт стилі әқмейбелі осайынан интерегергейвен, еңнекеттен көрін істен ұмсығырар әтім. Жөй бәтік мен бағар бұтым күрдіқ тоқ бар размер бұнан, баға бұнан, бартын чөчуен олық ро, бұна мен бағар бұтым күрдіқ оңыр бұтыттан үйерен ағай тұра бұн, онысы әбей барнай олып пасторон оттар бұдым, әме бәбет размер бұтығар хөпті бәхінлер, онынна өссі дағаны, оныманы оңыттыр орғы бұланым әлбәк. Степан әтерінен бұ сағалағын әрі, еннегетін судар сұбаттан көрілер, өйбілер көмелерінен, саңа ұғанар тәбірінлері ұлан, ұлыс кейінігер бар, бизнес инкубаторға кейірен, бәй жылатын арынар кең бұланнақ. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горной, Сологон. Бүгін Джукускайға ұңғық сүйі қырыла жонғы биллиардқа республика чемпионаты сағаланына. Опсай алта муниципалі тірілеттен 9 спортсмен көн көрсір чемпионат 2015 сылтан ұтылар. Сүрін соруға чөлі олық пропагандата оны сақа сіргер биллиард спордың сайынлары.
Он это мюкке шайбала какие-то сахасерин сюмердемит хамандата Казань коракка этолбы турнирга урун кюмис метель кайна болла. Эдере хоккей ойнячлар бигарла матчка Екатеринбург Северсталь клубу никки бирге кайдылар кайла голу Артур Вебер киллерде. Күрәхтеге барта Свердловская Вологодская областан Татарстан Татбашкириеттан онна биеге республикам туттан агыз хаманда кытынна. Эбен эттеке сахасерин хамандатыгар кин корат онна нерингри ойнячлар баллар. Тренер дара Денис Чудинов онна Александр Чернокнижный. Сонуммы тетенне кетенне болуң эфирге көрсөк кадири.